الحاج الشهيد قدم الروح فدانا، نسأل الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Дала вай тӀебеана хила болуш болу хӀара Зулхьиджат хьаьж дан болу Дала беркате бойла. Тахана вай махкахьа Дала гӀазот къобалдойла, вай Ахьмад-Хьаьжа цӀарах йолу фондера куьйгалхо Айман Исина вай паччахьо. Рамзан-Хьаьжа, Дала Ӏалаш войла иза, доккха сагӀа ду махкахь, оха гӀалара бахархошна, тӀаккха оьшуш мел йолу баш-баш йолу продукташ хьаеана, хӀара тӀебеана болу Зулхьиджат беттан ларам беш. ТӀаккха Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дела шен лайна гӀо деш ву, и Делан лай я шен вешина гӀо деш мел а, иштта ша массо а метте къинхетаме волу АллахӀ Дала шен гӀо дарх терра вай махкахь мел болуш болу бахархошна гӀо а деш, ца кхочуш дӀа а кхача деш, дерриге а доккха сагӀа ду, Дала цунна къобалдойла. Къоман са а гатдеш вайн массарна ховш ма паччахь гина а вац, Дала вайна эша ма войла иза, весегӀа волчу АллахӀ Дала диканашкахь са вохийла, яра сагӀанаш бахьана долуша вайна Дала беркате а дахьаша, тӀаьхье Дала беркате йойла. والحمد لله رب العالمين.